Республикӑн уй-хир ӗҫченӗсем 326 пин тонна ытла тӗш-тырпа пӗрчӗ культурӑсене ҫапса илнӗ. Хальлӗхе пухса илмелли лаптӑкран 180 пине яхӑн гектарне вырнӑ. Ку вӑл 78% патӑнӑшать. Республикипе августӑн 20-мӗшӗ тӗлне ҫапса илнӗ тыр-пул тухӑҫне илес пулсан, вӑл гектартан 18 центнер ҫурӑ патнелле кармашать. Вӑтамран хуҫалӑхсем тырра талӑкне 12 пин гектар майлах пухса кӗртеҫҫӗ. Вырмара Елчӗк районӗ малта пырать. Унта паян-ыран ӗҫсем вӗҫлеҫҫӗ. Уй-хирте ыттисенчен хастартарах ӗҫлекенсен йышӗнче шӑмӑршӑсем, вӑрнарсем, елӗксем тата етӗрнесем. Вырмалли лаптӑксем Улатӑрпа Пӑрачкав тата Шупашкар районӗсенче нумай-ха. Унти хуҫалӑхсенче ҫурринчен кӑна ирттернӗ-ха. Тӗш-тырӑ культурисен тухӑҫӗпе илес пулсан хальлӗхе кӑтартусем етӗрнесен аптрамаҫҫӗ. Вӗсем гектартан 24 центнера яхӑна пухса кӗртеҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑнта 21 центнер ҫурӑпа Шупашкар районӗ пырать. Республикӑри ҫӗрулми пуссисенче те хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 487 гектар ҫинчен 7000 тонна пухса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ 144 центнер ытларах. Кӗрхи тӗш-тырӑ культурисем валли 73 пин гектар ҫӗр сухалама ӗлкӗрнӗ. Ку вӑл палӑртса хунинчен 73%. Паянлӑха 8000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ.